Bokajan Police Station parlopon angtang along arta ningkan 11 animsopi aphan kacholangrem aphan kapo-i. Kolonga Irrigation alangten rat thurpak pen kacheselam pon. Bokajan Police Station parlopon angkang Nokatha along inut arta ningkan 71 Balakrishna Pandey inut arta kejumhek a-oso arta ningkan 11 oso aphan kacholangrem aphan kabor-i. Kedamtang Aru niphai 26 arni Balakrishna abang arta kejumhek animsopi ahem majok ta avi pu chinilorsi ahem lodam choklo lapen laso animsopi aphan kacholangrem aphan bor-ilo. Laso alam aputhak tebok tera riso banghini atum alam chinilo lapen tangka pi pensi risomar atum ta laso alam abang dipjoilo. Lapen Balakrishna sitame hadak pen katjuilo. Non aphi hadak kedo arat atum laso alam aputhak chinisi pherangke lapen Bokajan Police atum aphan laso alam aputhak pachinilo. Laso abirta alongsi Bokajan Police atum pen sitame oso aphan medical check up asai dengponlo. Lapen Vosik niphai 1 arni Dillai along Balakrishna aphan sitame police atum pen ingnam ponsi under 86/2021 under section 448/361 IPC pabon ponsi ingnap ingnang poncheklo. Inghanlangso pen Karbi Longri Abirta Longmukrang Bey. আহিছে, মই বহি পেলাই ভাত পাৰা খানা চানা খাব দিছোঁ, শুব দিলোঁ। মই এইটো ঘটনা কৰি আহিছে বুলি মই তেনেকুৱা হ'লেতো মই আৰু ইয়াক নাৰাখিব আছিলোঁ। মই নাপাওঁ, মই দিলাই মানুহ কেনেকৈ পাওঁ? সেইটো কাৰণে শুই আছিলোঁ, ৰাতি 2:30 বজা কৰিব মোৰ ঘৰ ভাঙা, তেতিয়া পালং একটা সি গৈছে, আলহী দুইজন একেলগত শুইছোঁ। মই সোধা পোছা কৰা নাই, মোৰতো একো দোষ নাই। আলহী আহিছে, মই বহিব দিলোঁ, বাছ, মোৰ ধৰম এইটো। এইটো এনেকুৱা কুকৰ্ম কৰিছে বুলি মই নাজানো। জানা হ'লে তেতিয়া ইয়াক মই খেদালে হয়। বালাকৃষ্ণ শৰ্মা। আপোনাৰ ওপৰত যিটো অভিযোগ দিছে, সেইটো সত্য বুলি আপুনি মানি লৈছে নেকি? এতিয়া মানিব ইমানটো নহয়, কিন্তু মানিব লগা হৈছে, এতিয়াতো কি কৰিব? তো আপুনি এই কুকৰ্ম কিয় কৰিব লগা হ'ল? ইমানটো কি মাথা খাৰাপ হৈছে, ক'ব নোৱাৰে। ইমান বছৰতে আমি কৰা একো বদনাম নাই। তো স্থানীয় ব্যক্তিয়ে জানিবলৈ দিছে যে আপুনি এনেকুৱা কৰ্ম আগতেও কৰিছে বুলি। নাই, নাই, নাই। হা? নাই। তো আপুনি যদি কুকৰ্ম কৰা নাছিলে, কিয় পলাই ফুৰিছিলে? মানে ধৰা খাইছে, মানে কুকৰ্ম কৰিব চাইছে, ধৰা খাইছে, এইটো নিমিত্তে আমি ভয় পৰাই পলাইছে। আপোনাৰ ইমান বয়স হোৱাৰ পিছতো এই কুকৰ্ম কৰিবলৈ কিয় আহিলে? এইটো মাথা খাৰাপ মোৰ। তো আপুনি পলাই গৈ ক'ত আছিলেগে? পলাই ইয়াতে সুখানীজানত আছিলে। সুখানজানত আছিলে। তো কিয় পলাবলগীয়া হৈছিলে আপোনাৰ? চৰম খাতিৰে, কিন্তু আৰু বেছি চৰম হৈছে। আপোনাৰ নাতি বয়সৰ সেইজনী ছোৱালী। তো আপুনি এনেকুৱা কুকৰ্ম কৰিবলৈ আপুনি মানে নিজে আহিছে? কি এনেকেই। হা? সেনেকে হৈছে। ঘটনা আমি জানিব পাৰিছোঁ যে এজন কালপ্ৰিটে এগৰাকী 11 বছৰীয়া ছোৱালীক নিৰ্যাতন কৰিছিলে। এই বিষয়ত অলপ জনাব নেকি? হয়, এইটো ঘটনাটো যোৱা 26 তাৰিখৰে বুধবাৰৰ, কিন্তু বিভিন্ন ক্ৰিয়া প্ৰতিক্ৰিয়াৰ মাজত বস্তুটো আমিও গম পোৱা নাছিলোঁ আৰু ছোৱালীজনীৰ গৃহস্থই উপযুক্ত সময়ত আমাক জনোৱা নাছিল। তো কালি আমি বিভিন্ন সূত্ৰৰ পৰা গম পাই, খবৰ পাই আমি যাই ঘটনাস্থলীত উপস্থিত হওঁ আৰু ছোৱালীজনীক উদ্ধাৰ কৰি, নাওকাটা গাঁৱৰ ছোৱালী, মই নামটো নকওঁ আপোনালোকক, সৰু ছোৱালী যিহেতু, তেওঁক আমি উদ্ধাৰ কৰি যাৱতীয় মেডিকেলৰ ব্যৱস্থা কৰা হৈছে আৰু ৰিহেবিলিটেশ্যনৰ সম্পৰ্কীয় যি ব্যৱস্থা আছে সেইটো আমি চিন্তা চৰ্চা কৰি আছোঁ। আৰু ইয়াৰ লগত জড়িত যি বালাকৃষ্ণ পাণ্ডে নামৰ লোকজন, বয়সস্থ লোক, 60 বছৰৰ এনেকুৱা এজন লোকে যে এনেকুৱা এটা জঘন্য অপৰাধ কৰিব পাৰিব ভাবাই নাযায়। তো আমি সোধ-পোছ কালত গম পাইছোঁ তেওঁ কৰাটো হয় আৰু তেওঁক যোৱাকালি নিশা, পুৱতি নিশা আমি ডিলাইৰ 12 মাইলৰ নেপালী বস্তিৰ শিৱলাল শৰ্মা নামৰ লোক এজনৰ ঘৰত আত্মগোপন কৰি থকাৰ পৰা আমি গ্ৰেপ্তাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ। আৰু শিৱলাল শৰ্মা যিজনে তেওঁক আশ্ৰয় দিছিল, সেই মানুহজনকো আমি এই কেছতে গ্ৰেপ্তাৰ কৰিছোঁ। আৰু পৰৱৰ্তী সময়ত আমি আদালতলৈ পঠাবলৈ যত্ন কৰি আছোঁ। তেওঁৰ এগেইনষ্টত কিবা কেছ ৰুজু কৰিছে নেকি? কি কয়? মানে বালাকৃষ্ণ পাণ্ডেৰ এগেইনষ্টত কেছ ৰুজু হৈছে? হয়, হয়, এইটো এটা আমাৰ বোকাজান থানাৰ কেছ নম্বৰ 86/2021, under section 448, 376 AB IPC আৰু পক্সো এক্ট, নাবালিকাক যদি ছেক্সুৱেল হাৰাছমেণ্ট কৰে, পক্সো এক্টত হয় কেছটো। তো পক্সো এক্টৰ 6 নম্বৰ ধাৰাত এটা কেছ ৰুজু হৈছে। ছাৰ, তেওঁক এই কেছটো গাপ দিবৰ কাৰণে গাঁৱৰ ৰাইজেও কিছুমানে জইন হৈছিলে বুলি শুনিবলৈ পাইছোঁ। এই বিষয়ত কিবা ক'ব নেকি, ছাৰ? সেই বিষয়ত মই এতিয়া তদন্ত চলি আছে, পৰৱৰ্তী সময়ত আপোনালোকক মই জনাব পাৰিম। West Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency arlo kedo Kolonga irrigation henlo ke Banna irrigation do. Waifir sitame laso irrigation along nonpu abangke hingno lap mane chinghang lap anpinlo. Lapen irrigation department atum mate saikhi atum sitame laso irrigation along kahumri dam mate kechelang dam pu abangke avepinlo. Lasi sai jokje pen hadak kedo arat thurpak pen alanglitum kachinghang lap ading alanglitum inghan pensi keteng pon nangkoklo. Athe non barla apor nanglitanglo lapen non sai ketikiji aphan laso alang pen kenangsotlo. Lasi asapso bak laso alang pen alanglitum kerap longji bon pusi rat thurpak pen alanglitum laso asai chedeng pon nangkoklo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MLA, MP, CEM atum cherap pen laso irrigation along puthot nangkelang pen puthot rat aphan isi kemesen asai deng ponra laso irrigation kekim kerang pon mate puthot repairing asai kedeng ponji aphansi laso havar arat atum pen choningri pado pon. आराम से दे। इंजीनियर। सर जी। हाँ। आपको एक लाइन में दे देंगे। एक लाइन दे देंगे, ला, आप ना सर, चल जाओ। Lapu arjong kam, lapu arjong kam sana. Gari vanve ke lapu hala, right side si vanve, right side si gari vanve. Lapu right side vanve, vanve de. Left side vanve de. Mane, mane, lut dele yo. Jini dele. Me laso Kolonga irrigation ke non hen non irrigation kailo. Bonsitame pini arni anta ladak chunchelang pusi mathaji. Ladak pini arni komatne la irrigation EM atum chinilang. Lapen ladak SDO ta ho, SO ta ho pini arni vangvelang. Haladak aphrang a SO Miya labang mepik. Pini alangli retire det pen pini arni nelitum dak chetheklonglelang. Lasi akesung abang dak dopiklo lasi. Non ladak chot kali dopiklang laso adong ajak keding dopiklang. Pini arni ha, Hanthor arong ba ha, Ghelani anta laso irrigation le laplo. Sita langlele, pini arni. Laso angbong anta nelitum dak Kolonga anta chithi sailang. Lasi a EM tong keduk pikpaklo ma, council tong keduk pikpaklo, labang nelitum choningri. Pen ining thiram rilo. Ning duk pikpaklo. January, February si le dak repairing ne pulo, karena kevak kadokave anta. Sitame ladak nangklem bipe. Labang nelitum batai batai lo choningri lapen SDO aphan ta chini, SO aphan ta chini. Laso angbong nelitum lasi pini arni alangli nangtum kevang apot chorolo lapen ning arongpiklo, pini nelitum dak Kolonga irrigation along nangtum nangkahumri apot. Lapen lasi, labangso, oh, Kharkona ansi le dam. Laso alang mane helopik kele. Ha, Ghelani anta le. Sita Ghelani pupedetlo, pupher Kolonga anta nelitum langlongle sungpik. Nelitum apor pen pote public atum si kam cheklemji, non ason jo langtha. Non ason si nelitum choklempo lasi lang jene tene la barekha ahut sitame choklembomlo. Sita January February nanglang ma, nanglangnei mati. Ho ladak Kolonga PW along pan vongvongpo dak pangthirpo lahenlo. Non nangtum lang tame laso ding non ekdom India dong chinilo non de. Ingnam ason si langtha nangtum. Mo lasi neli department aphan choningrilo pen council along komat mane EM, CEM a department nelitum chinine rong aso ke. Lasi nelitum labangso chini la horong si abade pada kaprek kono ne, oh, kelong avar hai dola mang itum. Nelitum ke chininedetlo. Lapen apar ke he alanglitum department dothai pusi pusi tame kali ni nang vangthulang labangso lang horong si chinghap chek potang de kaprek ane pen kevang nangtum lang kelong mas. Oh, labang nelitum avelo, la arve pen abhera ke avelo. Laso alang jongsi nangpipe pu nelitum ke avar sai avelo. Lapen jene tene non abang ke sulibom le. Sulibom aphi ta nelitum chepaduk si klembomlo ningkanvang ta. Labangso kesung aphuthak nangli irrigation EM aphan kopilo pon puso aphuthak. Neli choningri abang lahelo je alanglitum jongsi council along ba aphan do pute la January February alanglitum nangtoine pulo. EM alongsi vangve pusitame ladak a-department arpu do mati. Mane SO do, kopi pini do. Sitame labour do kam keklemte. Ladak lo nelitum kethil abatai batai lo nelitum dak kanghong ba kachola. Dak EM ale vangthulte pusitame alangtum department aphan nangchetoi nangji pulo. Pini an alangtum vang thekthe, ba nanglangle. Nangtum lahai non lahai rat ahung jat nangtum lahai aphuthak kesung aphuthak nangtum pachini pon aphi. Jongsi KAAC mate lapen dak department pen jongsi thangnat keklem pon asai deng pon pete pete nangtum kopi deng asai deng pon. Nelitum cheklem nangkokpo, ahok nelitum kheti bati pensi kereng chot apot, rong aso ke, labang nelitum un-an pen ke chibor-i nangkokpo labang ke. Ke ahok lo chiningrilo, ye council jongsi, EM jongsi, irrigation EM jongsi nanglang pulote bo non laso a-light pen atum pen jongsi nang pachini pen jongsi chimunsi pulote ansose la pini kedamtanglo, keparlo, klem un-elo kam ta, kam jam ta. Lasi mo kevangji aningkan jongsi alangtum ning matha pen jongsi ladak nangklempi pulote labang nelitum chiningrilo la irrigation EM aphan. Mo kevangji aningkan abang ke repairing thaiji aphansi neli ala CM ba EM a-department aphan nelitum chiningrilo, nelitum ahin pen labang ke. An chelai pusitame la Kolonga irrigation aphan prapjin pen nangmatha asonte ne chiningri ingtunglo. An to.